Baru dope hita martonggo raja di Simanampak. Gabe dakdanak hita panjou ni jambar saonari. Pinapok dope sabulan. Tu hilala sada do baenmuna amang natuatua. Hurang annon dengganna tu angka ari na marpudi. Molo adong pe na hita Manurung, ndang boru sihaburunan ni Raja Sigodang Ulu ompunta Raja Sihotang i. Hatami hami pe gabe mangkuling di bagasan roha nami mandok mulak roha manjalo ninna amangboru. Nunga ibege hamu hami. Bona ni hasuhuton nangkin i di hami na marhahamaranggi. Pahothon. Asa hot do ihuthonon tu joloan na ro. Saonari ma satolop hami mandok. Molo boru nami ima pomparan Sobosihon, ima Simanjuntak. Nunga amangboru, ia nunga sada roha nami. Molo tung adong pe di angka ulaula naung lewat. Kadang ba. Ala so adong dope hamu. Molo tung pe didok hamu, molo tung adong pe na manjalo Manurung, na mungkin ba boru sian na matua ma i. Boru na marhahamaranggi. Alai sian na marhahamaranggi. I do sian boru na marhahamaranggi do i. Molo panggoraon di hami gellengmuna Simanjuntak. Ndang hea dope didok boru matua hami Simanjuntak. Boru hasian Simanjuntak. Tapi jo di hita tarlumobi di hamu pomparan ni ompung. Berkebetulan muncul mungkin. Nangkin didok abang on, nangkin boru Simanampak tetap do boru Simanjuntak inna do di Simanampak nantoari. I do. Mungkin na marningkot ningot do abang on na jolo. Songon abang ompung Selin. Marningot ma mungkin na hu Sibisa. I do bonsir ni on. Na ro Manurung tu Sitorbat Dolok. Sada hita pomparan ni ompunta Raja Bius mandokkon Manurung borunta. Ima tingki singulu ni amang, molo so sala, ompung Parulian. Ompung Parulian. Tauhon bahwa Manurung boru ni ompunta Sigodang Ulu. Padahal Sitorbat Dolok do, ima na didokkon ni amanta Sitorbat Dolok. Mulai sian i do bonsir ni on, asa gabe didokkon dohot Manurung. I do bonsir ni on, ima tingki na marulaon Manurung i Sibisa. Dipapungu ma hita Sitorbat Dolok, i do bonsir ni on. Huhilala. Jadi anggo Simanjuntak, sipata hami angka tulangmu on, angka manjalo uli, gabe olo lupa di angka pat. Anggo boru ni Sihotang, Simanjuntak do amangboru. Alai alani boru ni ahana, boru ni anggina inna, gabe ia hami ma tingki si na hu Sibisa. I do lae na muda kan? Iya, Sibisa. Pasti, pasti. Unang gabe lupa hita, ripe-ripe na so jadi panimpangan, panimpangan na so jadi ripe-ripe. Boru ni angginta na Sitorbat, damang Sitorbat Dolok do na jolo tong. Manurung. Gabe tauhon dohot boru ni Sihotang. Gabe songonari muncul ma muse on. Jadi molo di hita Simanampak nantoari amangboru, tetap do Simanjuntak Sitolu Sadena boru ni Sihotang. I do ate amang uda. Jadi masalah horas. Na pinatangkas ni hamu na hurasa. Jala muse. Ndang pola be hata sininna. Alana tingki nian na i taparrohahon ma pe umogeran ni sininna. Ai tong kepala desa. Jongjong ma i si pitu. Anakkon ni ompunta Sigodang Ulu. Sipardabuan, sorga ni musu, Sitorbat Dolok, Sirandos, Simarsoek, Si Raja Tumbang, orang kaya tua. Na parunta si Saul Surosilon, i do jongjong ma i Santua. Na adong Manurung isi. Tadi do, jadi songon tema, i ma taparrohahon. Ba hot ma i tongtong, tongtong na gabe singorahonta molo tingki pada saat. Masa na songon on. Udah tongtong raja. Dos parata sudah de. Horas na gabe. Lanjut. Ma, atangkas be amangboru Simanjuntak. Jadi, tarsongon i do da. Di amangboru nami Manurung, unang aha rohamu amangboru ate. Asa tangkas do sahat sian losung las tuan duri hami angka naposo. Manjalo panguturion hami sian natuatua pomparan ni ompunta Raja Dengke. Asa adong do gabe sihuthon ni generasi na pudi marsuhut. Unang gabe dua boru ni Sihotang. Hami pe nian parhundul ta waktu si hami do ni. Alai boasa na baru on, alai tingki si amangboru, santabi amangboru ta. Ndang dison dope amangboru. Holan ndang adong dope marga Simanjuntak na adong tinggal di kenegerian Sihotang. Ala ndang adong Simanjuntak tingki si, gabe hona pe, boru ni hami, ima Sitorus Dolok i. Tadi do, i do ulala ni nami. Mauliate, gabe ma jala horas ma nami. Pomparan ni Raja Sihotang. Mauliate ma amang, ima.